Iyo, bara, ganti pitinyo bara. Iyo, bara tu, Pak. Ndak tahu awak kambiang bara hargonyo tu. Putiak susunyo ampek. Di, tu, Pak. Itu aja putiak susunyo tu ampek. Dedek gitu orangnya, Baba, butuh kasih sayang. Eh. Cupiak di ma lah dicari rumpuik tu kambiang. Makan lo kambiang. Piak! Eh, alah, banyak dipikian. Inyo ngurus kambiang tu kama. Piak! Ah, dak tibo diimbau. Ma lah bini tadi. Bini tadi tu kama lah pai mancari rumpuik tu kambiang, dak diurus kambiang. Pak Ji. Weh, banyak. Oi, Pak Ji. Apo, Bah? Iko ha, awak mancari putiang ampek. Ah, putiang ampek ko? Putiang ampek. Putiang ampek ah, jaleh lah awak. Itu kambiang, kambiang, kambiang batino, Pak Ji, yo. Kambiang, kambiang ciek yo, ado putiang-putiang ko. Kan masih ado batino kambiang, Pak Ji. Tu? Ah, yang awak cari yang putiang ampek. Kambiang putiang ampek? Yo. Yo jaleh lah ngecek tu, Stek. Putiang ampek? Yo. Ado. Bara talok? Ah, bara Pak Ji jua? Ni bara tangan tu urang bali, bara talok? Putiangnyo ampek ko. Kambiang putiang ciek, kadang duo. 10. 10 ko? 10 juta. Ma 10 talok. Patang ni mintak 12 nak mua jua. Bara? 15 lah. 15? Iyo, ampek anak yo bara tu. Kurang lah tu. Kali 10 lah anak. Kurang saketek. Ah, kurang lah satu yo lah untuak bali minyak. Ah, nah. Tu caliak kambiang situ ah. Ah, bini tu kama lah pai, nyo sadang cari rumpuik dari dulu kambiang. Tu ah kambiang. Ah, itu cocok. Cari urang ni. Ni urang kama banyak tangkok dicocok itu lah nak. Cah. Tu ah, tu, tu taranak. Yo. Ah, kan jaleh lo ko, marasai lo kambiang tu. Banyak anak tu. Kalau sampai tu. Yo. Ko dari ma ko? Dari lakang tu ah. Lakang ma? Di parak lakang tu ado. Ah, lah kan jaleh tu ah. Ah, nah itu tu, Pak Ji. Ah. Tapi lu bisa ka awak pon kambiang. Ko rago lah cocok ko. Bara, bara, naik pon. Ada itu dah awak semua awak di lah kamari ya. Kurang lah 200 ya, 14 lah, 14,8. 14,8. Yo. Ah, inilah. Ah, beko lah di Bertong je bini dulu. Ah, Bertong lah, Pak Ji. Siko lah beko caliak je kambiang ni. Oh, pasti ko yang putiang ampek ko ha. Iyolah, kena mah tu jua maha kambiang biaso tu sangat. Nyak tele urusan tu mah. Sip. Yo, ko lah banyak urang cari. Ade, ade, ade. Ayolah. Lah, sip, Pak Ji. Sip. Nah, dah. Yo, Pak Ji. Ko bana pagi isuak ko? Yo. Ndak tibo lo. Ndak tibo lo. Dah tu bini-bini tu makan mak, kambiang lagi makan. Aniang macam dia. Lah, nak dia baliak suik. Mal. Piak. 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 Alah, piak kopiak, piak kopiak jo. Kambiang lah, cari yang rumpuik tu kambiang. Duduak siko lah. Duduak kecil cek. Ah. Eh, ah, jo duduak lalu. Danga carito cek ka a, a jo. Muas kuah. Eh, nak awak ke, ujuak awak cuci surang ke dia lah. Mangalai. Weh, kambiang kan mintak urang 14,8. Ah, tu? Tu lah jua lah kan piti tu. Kambiang ciek tu nyo dah. Eh, banyak ko cari ko. Murah bana mah. Ah, murah lah maha. Wah, mintak 12 tadi. Kambiang langka, mampek putiak. Ko beko kalau tajua kambiang lah, paniang upiak di kambiang. Udah. Kalau ya apo tu, iko putiak, ampek. Piak duo nyo tu. Alah, tu mah. Beko dia udah aja rumpuik ko. Uang dah ko mah. Bini dah lah ka jadi kambiang. Samo-samo ampek kambiang. Ndak. Kok namuah, eh? Biang. Biang. Ndak, isuak jua, isuak. Ah, isuak Pak Ji, isuak. Antu balai. Ulah, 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 kambiang lah bagi rumpuik ko, situ. Rumpuik nak ado doh. Rumpuik ado sabanyak tu, rumpuik sawah, ha. Den lo mancari itu. Tapi upiak nan ka mangurus. Ah, carito ini. Awas, mintak bali kambiang, ah. Biarlah upiak mangurus. Tajua dek dia caliak lah. Ini agiah piti sado ka upiak. Sadonyo lah. Piti parak tu je nak abih dia ni. Piti kambiang tu saketek tu nyo. 10 juta, 14 juta. Piti saujuang. Nah, iko parak tu lah, nak abih-abih piti tu lah kalau batok. Ya, bia main bos dah mah, bia den caliak kambiang tu talua. Kalau nak kambiang mintak-mintak, tapi nak urus. Kalau lagi sana, lagi kambiang. Caliak kambiang tu ah. Weh. Wah, kambiang, wak. Onde Da! Onde, dak ado kambiang wak do, Da! Eh, bacaro ko. Onde, ma lah kambiang ko. De, ko tabukak pintunyo, ah. De. Piak. Oi, Da! Piak. Oi. De. Itu, ah, kambiang, Piak. Kambiang Upiak, Da. Ado nampak dek Da? Itu ah, di lua lantak santa ko urang ah. Serius lah, Da. Iyo. Tu kambiang Upiak tu, yang putiah ampek tu. Iyo. Ndeh, bana lah, Da. Ah, tu baa urangnyo? Eh, lai batanggung jawab nyo, nyo jawab nyo lah, Uda pacik KTP nyo, lai ka diganti. Lai, lai, lai pacik. Lai ka diganti nyo. Uda ka mambali rencana tu mah, putiah ampek tu. Deh, sabana lah. Lai, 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 kamari. Ndak bisuak dah, kini juo kecek inyo, Da. Bisuak nyo kamari, cek, nyo ado maanta barang dulu. Deh, baa lah caronyo. Kecek lah ka Uda deh, tu. Uda ka mambali tu, cengah deh. Deh, paniang lai, nah, bialah den kecek laki den lu ah. Ari. Eh. Ah, Da. Manga? Deh. Manga, gigik karanggo lo kau. Indak, tu manga? Kambiang wak balantak, barago kambiang. Ado balantak, nyo dalam kandang. Pak Ji tu yang mangecek tadi ah, deh. Nyo dalam kandang, pada sia balantak. Ndak tahu den doh, sia buka pintunyo tu. Ndak ado urang buka, balapian tu iyo. Ndak ado urang malapian, nyo jaleh dari siko tadi. Jadi rumpuik tu, balapian nyo kambiang tu balantak. Tu baa sia balantak. Manga lo den mode tu dek Da tu ah. Ilang lah piti, baa caro. Aduh, tu baa caronyo tu, Pak Ji janji ni ya. Inyo yang manyampaikan ka den tadi, mangko den takajuik. Dak bakunci kandangnyo. Lai, itu tabuka tu, antah inyo yang makan. Cari kambiang putiah susu ampek nan payah cari. Kama? Baa kambiang tu kini? Masuk rumah sakik lo ndak? Indak masuk rumah sakik doh lah, dak bia dek urang situ ah. Lah cari ah. Dak bia dek urang. Eh, inyo lah balantak. Sia nan balantak? Dak tahu den doh. Tu keceknyo lah dipacik KTP-nyo dek Pak Ji tu. KTP pacik, urang lah pacik kan? Yo, urangnyo paralu antam barang, ceknyo. KTP pacik. Yo, dah pailah turuik ka situ lah. Kama ka dituruik? Tahu turuiknyo ka situ. Kama? Pak Ji situ ah. Pak Ji, eh, Pak Ji ma lah tu? Pak Ji nan ka mambali kambiang ampek tu. Inyo ciek dak, baliak dulu kambiang, dia tahu nyo kambiang lantak. Dek inyo nan mangecek ka den, mangko den dak tanyo lah ka inyo. Garik lah dah, lai. Garik kama? Eh, malah tu urang balantak di siko cari. Ditanyo lah Pak Ji tu ah. Eh, dah, aduh, ilang piti. Tu jatuah ka tibo ah. Akaba. Siko rumah Pak Ji Jimmy Jeko, Pak. Iyo, batua. Apo, Pak? Ah, kambiang, Pak. Baa kambiang? Tapi awak mantak kambiang tu tadi tu, Pak. Hah? Tu baa caronyo? Nah, itu awak tanggung jawaban lu, Pak. Dak, kambiang ko baa caritonyo, mati, masuk sakik? Mati li, Pak. Eh, mati, mati. Tapi buat pacah palo. Tu, baa caritongannyo ko? Itu awak ganti lai, Pak. Baa gantinyo? Itu awak ganti kambiang, Pak. Iyo, bara ganti, pitinyo bara? Ni bara tu, Pak, ndak tahu awak kambiang bara hargonyo tu. Putiak susunyo ampek. Di, itu bara. Itu hanyo putiak susunyo tu ampek. Eh, putiak susu ampek, anaknyo ampek tu ah. Anak kambiang tu sikua 15 juta. Kali lah ampek. Tambah induaknyo. Banyak lah, Pak. Itu iyo, baranak ko bara ampek, aponyo anak. Putiaknyo ampek. Tu lo tu, Pak. Tu iyo, kali 15 kali ampek bara tu ah. 30, 60, tambah anak induak 75. 75 apo, Pak? 5 juta lah. Mahal, Pak. Eh, mahalnyo belum. Ah, bia kecek lah, Piak, peniknyo. Yo tu, mati itu, inyo. Itu per putiak dah. Putiak ciek, putiak tu jadi anaknyo ciek sikua tu putiak. Ah, bali ampek. Baranak bara tu? Tak bisa nego lai, Pak. Tigo ke lah, Pak. Tigo ago? 3 juta? Iyo, Pak. 3 juta? Ah, kambiang api, Piak. 3 juta atau tigo putiak? 3 juta lah. Kambiang tu induak 15 dijua, dari bali, ka dibali dek Pak Haji balantak. Yo, kalau putiang, kok tahu putiang, etong putiang, rancak lah bini apak balantak lai. Woi.